Nyob zoo dua thiab os ib tsoom me neeg ntiaj teb, leej hlob tus yau txhua txhia haiv neeg los puas yog txhua txhia lub teb chaws, vam thiab cia siab hais tias nej los koj yuav muab nej los koj lub caij lub nyoog tuaj kawm tus Tswv tej lus tseeb thiab lus tiag yuav los qhia rau nej neeg ntiaj teb hais tias niaj hnub no nyob hauv lub ntiaj teb no, cov neeg dag thiab dab dag mas coob thiab ntau kawg nkaus. Vim niaj hnub no cov neeg dag los yeej yog yuav dag kom tau noj tau haus, yeej tsis muaj ib leej tus twg yuav txhawj txog lub neej yav tom ntej los puas yog yuav xav hais tias lub ntiaj teb no yeej tseem muaj tus Tswv li. Vim neeg ntiaj teb li nej los koj yeej xav hais tias lub ntiaj teb tsis muaj Tswv lawm. Yus txawm yuav ua phem ua qias npaum li cas los yeej tsis muaj leej twg yuav hais tau yus li. Vim neeg ntiaj teb ces hwj chim loj sib luag sib txig. Txawm yog lawv hais yus los yus yeej yuav hais lawv, txawm yog yus ua phem los yeej tsis muaj leej twg yuav hais thiab cheem tau yus li. Yog li ntau txhiab niaj pua xyoo lawm, tus Tswv yeej tsis tau qhia rau ib leej tus twg hais tias tus Tswv nyob qhov twg thiab tus Tswv yog leej twg. Tus Tswv lub hwj chim loj thiab nchav li cas. Yog thaum tus Tswv yuav tau ua tus Tswv txoj hauj lwm lawm ces nyob lub ntiaj teb no yeej tsis muaj ib tug neeg los dab los yog ib yam khoom uas nyob hauv tus Tswv lub ntiaj teb yuav cheem tau tus Tswv kom txhob ua li qhov tus Tswv xav, los puas yog yuav tshem tau tus Tswv tawv es kom lub ntiaj teb txhob muaj Tswv es nej los koj yuav ua li nej txoj niag kev ntshaw no hos cov niag tsiaj neeg. Thiab tsis tas li ntawd los tej dab uas yog cov niag tsiaj neeg li nej tuag es nej muab teev teev tiam tiav es nyob hauv lub ntiaj teb no coob thiab ntau kawg nkaus los lawv yeej paub lawm hais tias tas sij tas hawm rau lawv, lawv tsis muaj qav muaj num ua lawm. Ces yog yuav kom lawv muaj ib qhov chaw nyob es lawv tau kev los nyob kom lawv tsis txhob ua dab txom nyem ces yuav tsum yog los haub thiab ntxias los yog quab yuam cov niag tsiaj neeg li nej es kom nej kam teev thiab tiam lawv, ces lawv tau los nrog nej nyob es lawv los ua tswv kav koj los nej lub cev, ces nej thiaj li yuav ua tau li qhov lawv nyiam ua thiab nej thiaj li yuav tsis pom lawv. Ces txawm yog lawv yuav ua phem ua qias li cas los nej yeej tsis paub hais tias muaj ib tug dab ruam los yog dab siab phem los tswj thiab kav nej. Ces nej yeej xav hais tias yog nej tus kheej ces nej yuav ua li nej nyiam. Yog li niaj hnub niam no nyob hauv lub ntiaj teb no nej thiaj pom tau lawm hais tias cov niag tsiaj neeg li nej na yeej tsis paub txaj muag rau leej twg li. Tej lus yog los yeej hais, tej lus tsis yog los yeej hais, yam ua tau los ua, yam ua tsis tau los thiaj ua. Yog li zaum no tus Tswv yeej paub lawm hais tias txog caij txog nyoog tus Tswv yuav tau rov tu tus Tswv lub ntiaj teb mas thiaj nyob tau txuas ntxiv yav tom ntej. Ho yog tus Tswv tsis los xaiv cov neeg phem thiab dab dag tawm hauv lub ntiaj teb no mus ces tus Tswv lub ntiaj teb yuav tsum puas los ntsoog li ntag. Yog li zaum no tus Tswv thiaj hais tag lawm los hais dua hais tias cia nyias xaiv nyias tus kheej, tus Tswv yuav tsis yuam koj los nej cov uas nyiam nyiam coj li dab coj es yuav yuav dab txoj cai los kav nej los nej yuav tau mus ua dab kom tas du lug. Ho cov uas ho yog neeg es yus ho xav hais tias lub ntiaj teb no yeej tsis muaj tswv li ntag, yus yuav ua kom tau li yus qhov kev xav thiab yus yuav ua kom tau es yus yog tswv rau lub ntiaj teb xwb ntag. Yog li zaum no tus Tswv thiaj hais tias, koj los nej mas yuav tau mus nyob rau tus Tswv lub ntiaj teb uas tus Tswv twb yeej tsim cia tos nej cov uas xav xav ua tswv, yuav mus ua tswv kav no tiag. Es yog li zaum no tus Tswv thiaj hais tias, lub ntiaj teb mas loj los loj, dav los dav li, txawm yog neeg thiab dab yuav mus nyob ua ke los yeej loj txaus, ces nej yeej yuav mus nyob ib tug tsis pom ib tug, ces nej yeej yuav sib haum. Ho txawm yog cov niag neeg ib yam li nej mus nyob los loj thiab dav dhau, ces txawm yog xav ua tswv kav npaum li cas los yeej kav tsis tag. Ho txawm yog cov uas ho nyiam mus ua dab ib nrab neeg ib nrab los lub ntiaj teb tod yeej yog loj thiab dav txaus, ces nej mus ua pes tsawg yam los yeej puav leej haum nej du lug yuav mus nyob no tiag cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li zaum no lub ntiaj teb no mas tus Tswv yeej hais tag lawm los hais dua rau nej hais tias txog caij tus Tswv yuav tu lawm. Ces zaum no tus Tswv txib kuv tus uas tham tus Tswv tej lus no qhia tag rau nej neeg ntiaj teb, ces tus Tswv yuav tu ib tog los mus li yeej tsis seem ib yam uas yog tus Tswv yuav khaws cia, yam uas yog tus Tswv xav hais tias nyob los yuav tsis phim tus Tswv lub ntiaj teb los yog zoo li yam uas nyob los yuav lwj thiab yuav tsw los yog yuav ua mob ua nkeeg rau tus Tswv lub ntiaj teb thiab tej khoom uas tus Tswv tseem yuav khaws tseg cia, ces tus Tswv yeej yuav sau du lug mus zaum no no tiag cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li no hnub no tham tag los thiaj rov qab tham dua rau nej hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no, niaj hnub niam no tus Tswv yeej tsim txoj kev vam meej kom nej los koj lub qhov muag pom los lub pob ntseg hnov hais tias tej lus uas tus Tswv tham puas muaj tseeb, los puas yog tej kev phem kev qias uas nyob hauv lub ntiaj teb no, yog tus Tswv tsis tu thiab tsis hais no nej los koj puas yuav nyob tau txuas ntxiv mus yav tom ntej. Yog li tus Tswv thiaj tso txoj kev vam meej ncig lees rau hauv lub ntiaj teb, tsis hais tus muaj tus pluag, tus laus tus hluas, tus txawj tus ntse, tus tsis paub los yeej tso du lug nej cov kev phem kev qias rau lub ntiaj teb nrog nej pom nrog nej paub. Yog li thiaj li qhia rau lub ntiaj teb hais tias tus uas tseem xav ua tus zoo ces thiaj li niaj hnub txhawj thiab ntshai hais tias yog zoo li no no puas nyob tau lawm tiag, lub ntiaj teb puas tseem tshuav ib tug tswv nyob qhov twg es yuav los cheem thiab tu tau lub ntiaj teb rov qab zoo. Ho cov uas lwj thiab tsw phem thiab qias mas lom zem kawg nkaus, nej nyias qhuas nyias txoj kev txawj, nyias qhuas nyias txoj kev paub hais tias koj los nej mas txawj kawg nkaus, ua tau yam uas cov tsis txawj ua los koj los nej txawj, thiab tsis tas li los qhia tau txhua yam nej los koj xav rau lub ntiaj teb paub thiab pom hais tias koj los nej mas yog ib tug txawj thiab ntse kawg nkaus nyob hauv lub ntiaj teb rau lub sij hawm no lawm ntag. Ces nej los koj yuav tau ua tswv sai sai rau yav tom ntej no hnub puav hli puav xwb ntag. Qhov no tiag thiaj qhia rau lub ntiaj teb li nej los koj hais tias tos tus Tswv yuav tu lub ntiaj teb los nej yeej pom ntawm nej cov niag qhov muag hais tias yeej qias txaus thiab phem txaus lawm. Ces yog li zaum no tus Tswv thiaj li yuav los qhia rau nej es tus Tswv yuav tu lub ntiaj teb no hos cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom, yog li tus Tswv thiaj xav hais tias tsam ib me pliag cia tus Tswv yuav tso tus Tswv tus tsiaj neeg tham li yav tas los lawm es nws tsuas tham rau pab pawg neeg uas nyob ze nws thiab koom lub teb chaws nrog nws nyob los yog cov uas txawj nws yam lus xwb ces tsam tsis ncaj ncees thiab nej tsis paub es nej ho xav xav zoo los tsis paub ces thiaj ua tsis tau zoo. Ho tus ho xav xav liam los thiaj tsis paub hais tias lub ntiaj teb muaj tswv es yuav tau qee yus txoj niag kev liam kev phem tseg. Yog li zaum no tus Tswv thiaj tsim txoj kev vam meej uas zoo kawg nkaus nyob hauv lub ntiaj teb no rau nej los koj ua kom tau nkaus yam nej xav ua, tsis yog ua rau koj los nej ib leeg pom thiab cov neeg paub thiab cov neeg nyob ze koj pom xwb hos. Yuav tsum tso rau lub ntiaj teb, txawm yuav nyob rooj teb qhov twg los kom lawv pom thiab paub hais tias tus txawj ua yam twg yog tus zoo li cas, tus txawj ua phem ua qias yog tus txawj yog tus zoo li cas, thiab koj los nej nyob rau thaj chaw twg nej yog yam neeg los haiv neeg twg li. Es kom lub ntiaj teb thiaj pom thiab paub tseeb tseeb hais tias tus neeg uas tsis phim nyob lub ntiaj teb yog leej twg tiag tiag, tus uas tseem phim nyob lub ntiaj teb yog leej twg tiag tiag. Es zaum no tus Tswv xaiv ces thiaj li ncaj ncees rau tag nrho tej khoom uas nyob hauv lub ntiaj teb hos. Twb tsis yog tej niag tsiaj neeg li nej xwb hos, txawm yog tej me nroj me tshua los ib yam nkaus, txawm yog tej tsiaj uas yog lwm yam tsiaj tsis yog tsiaj neeg li nej los ib yam nkaus hos. Vim rau qhov tsam lawv ua tsis muaj tswv ces tsis muaj neeg pom thiab paub hais tias lawv txoj kev liam kev qias zoo li cas ne. Ces thaum lawv ua lawm los tus Tswv thiaj yuav txib kom tau ib tug tsiaj neeg li nej mus muab lawv tej kev phem kev qias yees ua duab los tso rau saum nruab ntug es kom nej los koj pom du lug hais tias ua tus ntawd yam nws ua puas yog zoo li qhov uas tus Tswv tsim nws los nyob thiab los ua no hos. Tsis tas li ntawd thiab yom, txawm yog tej me nroj tsuag xyoob ntoo los yam uas nws ua kev phem kev qias kev lwj kev tsw ces nej los koj yeej yuav mus muab yees duab tib si coj los tso rau saum lub ntiaj teb sawv daws pom hais tias qhov twg yog qhov yog, qhov twg yog qhov tsis yog. Nej mas yeej tsis paub mas nej yeej xav hais tias nej mas txawj thiab ntse kawg nkaus mas ua txhua yam tau tag nrho li. Tab sis twb yog nej ua tab tom ua nej txoj hauj lwm rau tus Tswv xaiv nej thiaj li yooj yim no tiag cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li hnub tom ntej no nej los koj yeej yuav pom qhov hais tias lub ntiaj teb tsis muaj tswv li lawm, yus yog tswv lawm ntag. Ces yus yuav tau ua tswv kav hlo lub ntiaj teb uas loj los loj dav los dav es ywj yus kev ua ntag hos. Ho txawm yog tej uas yog tib neeg los ib yam nkaus, tej dab uas yog los niaj hnub los siv los quab yuam nej kom nej cia lawv siv nej lub ncauj lub cev los ua kev phem kev qias tsis paub txaj muag rau lub ntiaj teb es yus yog tus neeg laus los yus tseem mus nrog tej me hluas ua kev nkauj kev nraug sib daj sib deev. Yus tseem yuav muab yus tej khoom muaj nqis uas tus Tswv tsim rau yus los tsim noob neej mus tso rau saum ntiaj teb sawv daws pom hais tias koj yog tus twg lawv yog tus twg tib si rau lub ntiaj teb pom thiab paub. Es kom ua pov thawj tim khawv hais tias tsis yog tus Tswv saib tsis taus thiab tsis yog hais tias tus Tswv ntxub los tsis nyiam nej es tus Tswv yuav tshem nej hos. Yuav tsum yog koj qhia koj los nej txoj kev phem kev qias rau lub ntiaj teb yeej nrog nej pom tas huv huv. Lub ntiaj teb yeej nrog nej paub tas huv huv, es thaum no tus Tswv mam li ua tus Tswv txoj hauj lwm es thiaj li ncaj ncees rau koj los nej tiag tiag li no hos cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li thiaj ib txwm hais rau nej los koj lawm hais tias nej txhob xav hais tias lub hnub mus dhau lawm es lub hli los ces tsaus tsaus ntuj es nej ua phem ua qias los yuav tsis muaj leej twg pom no tiag. Yeej pom hos. Nej txhob xav hais tias nej siv txoj kev vam meej los ua kev phem kev qias es yuav tsis muaj leej twg pom. Txoj kev vam meej twb yog tus Tswv qhia tej tub txawj los tsim tso rau lub ntiaj teb ces tus Tswv tseem txawj thiab paub tshaj li tus tub txawj uas tus Tswv qhia kom lawv tsim thiab lawv ua hos. Ces tus Tswv tseem paub zoo tshaj li nej cov uas siv tej khoom uas yog tus Tswv qhia nej ua xwb hos cov tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab. Yog li tus tswv yeej uv thiab ntev txaus txaus lawm ces zaum no txog sij hawm tus tswv yuav tu xwb xwb li thiaj tag hos. Yog tus tswv tsis tu lub ntiaj teb no ces lub ntiaj teb no yeej tsis zoo cia nyob li lawm ne. Yog li zaum no thiaj hais tag los hais dua hais tias yuav tsum raug xaiv kom tau ib hnub tom ntej no. Yeej tsis qhia rau nej hais tias yog hnub twg los yog xyoo twg li hos. Tos koj los nej paub thiab nej hnov xwb ces twb txog ntawd ces yeej tsis muaj kev rau nej hloov los pauv, yeej tsis muaj kev rau nej khiav nkaum qhov twg li hos cov tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua yom, tsam nej dig dig thiab nej lag lag es nej tsis paub na. Qhia rau nej hais tias nej twb yog tswv rau nej lub neej los yog nej lub tsev na, nej twb yeej paub hais tias nej tej tub tej kiv, tej khoom uas nej muaj yam twg coj yog yam twg coj tsis yog los nej yeej paub tas huv huv tab sis nej yeej tsis hais li. Nej cia txog caij ces nej mam hais. Yog li tus tswv los tseem zoo tshaj lawm nej pes tsawg npaug, tus tswv tseem uv los ntev tshaj lawm pes tsawg npaug qhov uas nej ua hos. Ces yog li zaum no tus tswv thiaj hais tias cia tsim kom muaj txhua txoj kev vam meej nyob rau lub ntiaj teb, txawm yog tus laus tus hluas, tus muaj tus pluag, tus ruam tus ntse los nyias qhia nyias tus kheej rau lub ntiaj teb pom thiab paub, mas thiaj yog qhov tseeb. Ho yog yuav cia tus neeg li koj mus pom nej mam los hais, tsam yog nej ntxub tus ntawd es nej lam dag los puas yog tus ntawd yeej tsis tau ua, tab sis nej ho tsis nyiam nws ces nej lam los ntxeev thiab ntxo ib co tswv yim lus tsis yog nws ua. Yog li tus tswv thiaj hais tias cia muab txoj kev txawj es kom nyias txawj txawj nyias es nyias qhia nyias tus kheej ho thiaj yog qhov tseeb. Tus nyuam qhuav yug los los kom nws yeej txawj, ho tus uas twb ho laus laus yuav tuag los kom txawj ib yam nkaus. Es nyias qhia nyias tus kheej, yeej tsis kom leej twg txhob kom nej qhia, yeej tsis muaj leej twg cheem kom nej txhob ua li. Nyias siv kom tag nrho nyias txoj kev txawj, nyias ua tag nrho nyias qhov peev xwm, tsis txawj los yeej meem mus kawm kom txawj yuav los ua, tsis paub los meej yeem mus kawm kom paub es yuav los qhia koj los nej tus kheej rau lub ntiaj teb los yog tus tswv no hos cov niag tsiaj neeg. Txawm yog li no, es zaum no nej thiaj pom hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no, kev vam meej mas nej txawm yuav nyob lub teb chaws twg qhov twg los nej ua li cas los nej yuav muab tso rau saum lub ntiaj teb huab cua es kom leej twg los pom thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Es nej yim txawj ua phem mas nej yim muaj coob tuaj saib thiab tuaj xyuas nej. Ho tus uas tsis txawj mas yeej tsis muaj neeg mus saib los xyuas, tus uas tsis phem mas tsis muaj leej twg mus xauj thiab mus xyuas. Ho tus uas txawj txawj ua phem, txawj txawj ua yam uas ntiaj teb tus tswv tsis pub ua mas nej mas nyiam kawg nkaus mas sib tw mus saib, sib tw mus kawm, sib tw mus xyuas. Qhov no twb yog qhov tus tswv qhia kom nej nyias qhia nyias tus kheej tiag cov niag tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab. Yog li zaum no na, nej yeej qhia nej txaus txaus kawg nkaus li. Yam uas ua neej nyob hauv lub ntiaj teb no, yeej tsis xav kom leej twg paub hais tias koj los nej muaj yam khoom zoo li cas. Los puas yog hnub yus niam yus txiv tu thaum yus tseem me thiab mov ces yus niam yus txiv thiaj pom xwb. Ho hnub yus yog nkauj thiab yog nraug es yus loj yus txawj hnav khaub ncaws lawm ces yus niam yus txiv tus yug yus los yeej tsis pom li. Tab sis hnub no mas nej mas txaus siab kawg nkaus, hle du lug los mus qhia rau lub ntiaj teb tsam lawv tsis paub hais tias koj los nej muaj yam khoom zoo li cas. Koj los nej yam khoom tsis txawv mas nej yuav mus muab txua thiab puab kom txawv. Nej yam khoom tsis loj mas nej yuav mus muab txua thiab kho kom loj. Nej yam khoom tsis zoo kom txawv tshaj li lub ntiaj teb tej mas nej yuav mus txua kom nej zoo txawv tshaj lub ntiaj teb tej. Tab sis mas nej tseem yuav muab tso rau saum huab cua rau ntiaj teb nrog nej pom thiab nrog nej paub hais tias nej zoo li cas. Tej no thiab tej uas tus Tswv ib txwm hais tias tus Tswv yuav tsim yam uas zoo zoo los nyob rau lub ntiaj teb no es kom nej los koj xav hais tias xav kom lub ntiaj teb txhob muaj leej twg txawj cia koj los nej ib leeg txawj, xav kom lub ntiaj teb txhob muaj leej twg paub cia koj los nej ib leeg paub. Ces twb yog zaum no lawm tiag cov niag tsiaj neeg, nej mas txawj kawg nkaus paub kawg nkaus li tiag. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li lub sij hawm thiaj los ze zuj zus es nej thiaj pom hais tias yam txawv txawv uas nej ib txwm tsis paub los yuav paub, yam uas ib txwm tsis xav txog los hnub no cia li yuav pom ntawm lub qhov muag. Ces yog lub sij hawm los ti lawm zuj zus tiag tiag, es zaum no lub ntiaj teb no ces cov uas yuav mus nyob lub ntiaj teb loj los yuav tau mus, cov uas yuav nyob ntawm lub ntiaj teb qub qub phem phem uas tsis zoo no lawm los yuav tau nyob. Ces txawm yog txij yog nkawm los yuav tau sib ncaim zaum no, txawm yog niam yog txiv los yuav tau sib ncaim, txawm yog zoo phooj zoo ywg los yuav tau ncaim, txawm yog zoo nom zoo tswv los yuav tau ncaim, yuav tau tso laj mej pej xeem. Cov uas tsis mloog koj los nej lus, cov uas ruam ruam es tsis txawj los tsa nej ua nom ua tswv ces yuav tsis nrog koj los nej mus, es yuav mus cov txawj thiab ntse ib yam li nej, yuav mus cov uas zoo ib yam li nej mas thiaj phim mus nyob ua ke. Ho cov uas tsis phim nej ces yuav tau nyob rau lub ntiaj teb uas qias qias neeg uas nej tsis nyiam nyob es ua tswv los tag nej cov kev txawj kev ntse lawm es yuav mus rau lub ntiaj teb uas loj thiab dav uas kev txawj kev ntse los tseem tshuav ntau kawg nkaus. Nej tseem yuav mus kawm ntxiv kom nej txawj tshaj qub, tseem yuav mus ua kom ntse tshaj qub ces nej yuav tau mus nyob lub tod es kev txawj ntse mas thiaj ntau kawg nkaus rau nej, ho kev zoo los ntau kawg nkaus rau nej yuav tau mus ua li hov cov tsiaj neeg. Hais tag lawm los hais dua thiab yom. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej los koj nyias yeej xaiv nyias txaus lawm. Hais tag los hais dua, cov hluas los nej yeej txaus siab ua tus laus, nej yeej mus nrog tus laus nyob ces tag sij hawm rau nej los koj lawm na mog. Ho cov uas ho laus laus los nej ho txaus txaus siab hais tias yus sij hawm tag, yus twb phim los ua pog ua yawg ua niam ua txiv yuav los so, yus twb ua tag yus daim teb nto luag, yus twb ev yus lub nra mus txog chaw ces yus yuav so, tab sis nej hais tias yus tseem hluas hluas lub zog tseem loj loj li, nra los yuav ev tau lub hnyav tshaj qub ntxiv, daim teb los yuav ua tau daim loj tshaj dav tshaj qub ntxiv, yuav rov pib tshiab. Yog li lub ntiaj teb no mas av los tsawg, tsis txaus nej mus ua daim teb tshiab, cov nra loj los tsis muaj txaus nej ev. Yog li tus Tswv thiaj hais tias lub ntiaj teb uas tus Tswv yeej tsim tos nej yuav mus nyob mas yuav ua daim teb loj npaum cas los yus ua tau, yuav mus ev lub nra hnyav npaum cas los muaj tib si nyob tod. Cov uas ho tsis xav laus li yuav hluas nkaus nkaus xwb los nej mus txog tod ces nej yeej yuav txawj plhis kom nej cia li hluas nres twj ywm rau qhov uas hnub koj los nej yog leej twg ntawd ces yeej tsis laus li lawm, yeej tsis hluas li lawm, nyob rau qhov ntawd li lawm xwb ntag. Ces yog li tus Tswv yeej npaj txhij ua tos tib si rau nej cov uas phim mus nyob thiab mus ua lawm tiag cov tsiaj neeg. Hais tag los hais dua thiab yom. Yog li nej cov uas twb hluas hluas es tshuav hauj lwm ntau ntau ua los lub ntiaj teb no cov hauj lwm no ntau tsis txaus rau nej ua, kev txawj ntse tsis muaj txaus nej na. Yuav tau cia nej mus nyob rau lub uas kev txawj ntse haj yam ntau es nej thiaj yuav txawj tshaj qhov uas hnub no nej txawj. Ho cov uas twb ho laus laus es tsis xav laus los mus nyob tod ces nej yuav plhis os, nej yuav tsis txawj laus mas nej yuav cia li rov qab hluas tuaj mas nej cev nqaij daim tawv mas yuav muaj zog tshaj qhov uas yav tas es nej ib txwm muaj los yog ib txwm yog nej tug es siv los lawm hos. Mas nej mus txog tod mas lom zem los lom zem npaum ho txoj kev uas nej yuav ua mas zoo tshaj yav tas los uas nej ib txwm txawj thiab ua, mas tseem yuav lom zem tshaj yav ntawd rau nej na. Mas yog li zaum no tus Tswv npaj tau lawm lauj, npaj tau txhij txhua tag lawm ces nej mus txog ces ua li nej nyiam, siv li nej txawj los tseem tshaj qhov nej tsis txawj los tod muaj tus qhia kom nej txawj tib si os. Nej tsis paub los mus txog tod mas muaj cov yuav qhia kom nej paub na. Rau qhov cov tod mas yog lub ntiaj teb loj thiab dav, yog lub ntiaj teb tshiab ces nej mus ces nej yog cov txawj tshaj nyob tod, loj los loj, dav los dav, ces nej yuav mus ua li cas los ywj nej li, mas nej thiaj li phim mus nyob rau lub ntiaj teb ntawd na. Yog li hais tag lawm los hais dua thiab yom. Noob neej hais tag los hais dua rau nej mog. Txawm yuav hais li cas los cov neej phem los yuav tau mus, cov dab phem los yuav tau mus du lug. Txawm yog tej tsiaj uas hnub no nej pom ua kev phem kev qias es yus tsis yog yam tsiaj ntawd los yus yuav mus daj mus deev lwm yam tsiaj. Yus tsis yog lawv yam los yus yuav mus quab yuam lwm tus kom nrog yus ua yus txoj niag kev phem kev qias, los yuav tau mus du lug, yuav tsis tau nyob rau lub ntiaj teb no. Vim lub ntiaj teb no mas tsis txaus nej ua na, nqaim nqaim ces nej ua los ib tug yuav los cuam tshuam nej, nej ua los lwm tus yuav los pom ces pheej yuav los hais rau nej ces nej tsis muaj kev ywj pheej, yuav tau mus nyob lub loj loj dav dav es yus ua los yeej tsis muaj leej twg nyob qhov twg pom li, yog yus ob leeg ib tug uas nyiam ntawd ua nkaus xwb ces yuav ua lub caij twg lub sij hawm twg tsis hais nruab hnub hmo ntuj li, ywj yus txoj kev ua li os, ywj yam yus xav txawj li ntag mas thiaj phim rau nej no na cov tsiaj neeg na. Yog li vam thiab cia siab hais tias nej kawm tau cov lus no, yog cov txawj tsis txaus los ua kom tshaj qhov hnub no nej txawj tsis txawj mus kawm ntxiv kom txawj os. Ho cov uas twb ho txawj txaus los nej tseem qhia tsis tau tas nej txoj kev txawj thiab qhia tiag tiag kom tas thiab. Tsis txhob hais tias ua ib tshooj YouTube xwb os, tsam muaj ib txhia tsis txawj nrhiav ces lawv nrhiav tsis tau saib. Yuav tsum ua ntau tshooj YouTube, Facebook los yuav tsum tau ua tib si, YouTube los yuav tsum tau ua tib si, ua yam twg los tso tawm tag nrho rau saum huab cua rau lub ntiaj teb nrog nej pom thiab nej paub mas nej thiaj yog cov txawj thiab cov ntse na. Ho yog nej tsis tso rau saum no ces tsis muaj leej twg pom thiab paub ces lawv yuav tsis qhuas nej los yog nej yuav tsis muaj txiag los nplua nuj na. Qhia rau nej hais tias tom ntej no mas Facebook mas lawv tseem yuav them nyiaj ntau tshaj tom YouTube rau nej os. Yog nej tso ntau npaum cas rau saum Facebook ces nej tau nyiaj ntau npaum ntawd, nej tso npaum li cas rau saud ces neeg pom coob npaum li cas ces tus tswv ntawm Facebook yuav muab nyiaj ntau npaum li ntawd rau nej los ntau tshaj qhov nej xav na. Mas yog li cov tsis txawj los ab tsij mus kawm kom txawj, ho cov uas twb txawj lawm los txhua txhua yam koj los nej ua mas tso du lug rau saud thiaj muaj neeg paub thiab thiaj muaj neeg pom, es nej thiaj yog tus neeg uas muaj koob nrov npe uas nyob hauv lub ntiaj teb hais tias nej yog cov txawj thiab cov ntse. Es lwm tus tsis txawj li koj los nej txawj, lwm tus tsis paub li koj los nej paub no tiag cov niag tsiaj neeg. Yog li ntawd vam thiab cia siab hais tias hmo no qhia kom nej txawj, qhia kom nej ntse, ces nej yuav txawj tshaj qub yuav ntse tshaj qub thiab tsis tas li. Yog yam yus tug los tso du lug, yam tsis yog yus tug los tso du lug thiaj li pom, sawv daws thiaj tuaj xauj koj los nej thiaj pom coob leej thiaj paub ntau tus no cov tsiaj neeg os. Yog li kuv tham los tham ntau kawg nkaus rau nej lawm thiab, vam thiab cia siab hais tias cov lus hmo no kuv tham mas yog ib co lus zoo kawg nkaus rau nej cov hnov, tsij coj mus ua thiab coj mus siv kom yog koj los nej tug, tsis yog leej twg tug na, yog yus tug ntag. Yus txawj npaum cas zoo npaum ntawd, yus paub npaum twg ces Yus yog tus tshaj hauv lub ntiaj teb no lawm ntag. Tsis hais cov neeg los dab li os, txawm yog tej dab los siv kom tag nej txoj kev txawj li, txawm yog tej neeg los siv kom tag nej txoj kev paub li, es tsam ib me pliag sij hawm tsis txaus thiab tsis muaj leej twg paub hais tias koj los nej txawj no na, mas yuav tau siv tiag tiag tsam ib ntsis lawv tsis paub ces koj los nej tsis yog tus muaj koob nrov npe nyob hauv lub ntiaj teb, ces tsim tsis nyog nej los nyob ib zaug rau hauv lub ntiaj teb no tiag cov niag tsiaj neeg. Es yog li kuv tham los tham ntau lawm thiab ces tham li no xwb es peb mam sib ntsib rau lwm lub caij, nyob zoo nej nawb mog.